Thorah Khalak Akhad Parak Shamanah Ghashar HLLV ba'alane mamra Wahoya Shapatak Cha'al Kham Hayom Wayashagrineo Wayar Wahana Shalasha Anashem Natabem Chaleo Wayar Wayaratz Lakaratam Mapatak Cha'al Wayashatakho Aratza Waya Amar Adane Am Namatzate Khan Bachinicha Al Natai Bar Machal Chabadcha Yakak namait mem warachat Thorah galechem wa hashaynot akhat haratz. Wa akak chapat lakham wasai dolabcham achar taibaro. Chiral chan Ghabarayth gal rabadcham. Wa ya amaro khan thai shakha ashar dabarta. Wa yamar Abram Allah al shara wa ya amar. Mare shalash sa'em kamak salat loshe wa Ghashar ragot. وآل هبكار رات أبرام ويكاك خبان بكار رخ وطوب وآيتان آل هنار ويمار لغشوت أثو ويكاك خما وخلاب وبان هبكار أشر غشا ويتان لبنيهم وهو غماد غاليهم تكخد هغت وآيا أخال ويا أمارو عليو شرا شدخا ويا أمار هنا بآل وآيا أمار شوب أشوب عليها كاغت كيه وخنا بان لشرا شدخا وشرا شمايت باتك خال وهو أخريو وأبرام وشرا زكنيم بأم بيميم خدل لهيئות לשרה ערכך נשם ותצקק שרה בקרבך לאמר אחרי בלתה התהלך דנה ועד הנזקה ויאמר יאו על אברהם למה זה צחק שרה לאמר האב אמנם עלד וענה זקנתה היפל מה יאו דבר למועד אשוב עליך כרת כח ולשרה בן ותך כשרה לאמר לה תקחתה חיירה ויאמר לה כצחקת ויקמו משם האנשים וישקפו על פני סדם ואברהם הלך רמם לשלחם ויאו אמר המחסה ענה מאברהם אשר ענה חשה ואברהם האו יאה לגוי גדול וחצון ונברכו בו כל גויי הארץ כי ידעתהו למען אשר יצאו אף בניו ואף ביתו אחריו לשמר דרך יאו לחשו צדקה ומשפט למען הבא יאו על אברהם עד אשר דבר עליו ויאמר יאו צייקת סדם וגמר אחי רבה וקראת אתם כי כבדה מעד ארדה נא וארה הקראת צייקתה הבאה עליך שוכלה ועמלה עדי ויפנו משם האנשים וילכו סדמה ואברהם הודנו חמד לפני יאו ויגש אברהם ויאמר האבטחת צדיק רשע עולה יש 50 צדיקים בתוך העיר האבטחת ולה תשע למקום למען 50 הצדיקים אשר בקרבך חללה לך מרשת הדבר הזה להעמיד צדיק רשע והי כצדיק רשע חללה לך השפט כל הארץ ליש המשפט ויאמר יאו אמץ בסדם 50 צדיקים בתוך העיר ונשאתי לכל המקום בגבורם ויען אברהם ויאמר הנה נא הואלתי לדבר על אדני ואנכי גבר ואפר עולה יחסרון 50 הצדיקים חמשה התשחית בחמשה עד כל העיר ויאמר לה אשחית אמץ שם 45 ויספרהו לדבר עליהו ויאמר עולה ימצאון שם 40 ויאמר לאשה בגבור 40 ויאמר אל נא יחר לאדני ואדברה עולה ימצאון שם 30 ויאמר לאשה אמץ שם 30 ויאמר הננה הואלתי לדבר על אדני עולה ימצאון שם גשרים ויאמר לה אשחית בגבור הגשרים ויאמר אל נא יחר לאדני ואדברה אך הפעם עולה ימצאון שם גשרה ויאמר לה אשחית בגבור הגשרה
וילך יעהו כאשר חלל הדבר על אברהם, ואברהם שב למקום.